Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo txhua leej txhua tus os, ntev ntev lawm kuv tsis los nyob live yom. Kuv tsis los nyob live ces nej thiaj li tsis pom kuv lawm thiab. Ntev ntev los kuv los yeej tsis tuaj tom Facebook los yog tsis tuaj tom Facebook mas kuv tuaj thiab os, tiam sis tom YouTube no kuv tsis tshua tuaj na yom. Tau peb hnub no kuv nkaum, tau peb hnub no kuv tsis tawm tuaj los twb yog kuv tsis khoom thiab na. Kuv tsis khoom thiab ces kuv thiaj li tsis tau tuaj yom. Nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv mas ntev ntev lawm kuv tsis rov qab los xaus kuv cov tshuaj. Kuv muaj cov tshuaj zoo nkauj thiab tshuaj zoo noj qhov muag pom kev na, tshuaj noj qhov muag pom kev thiab cov tshuaj zoo mob yam tes yam taw los yog lwm yam mob. Yog nej leej twg ho xav tau lwm yam mob los yog tshuaj zoo yam twg no los nej nrhiav kuv yeej muaj xa rau nej na. Tshuaj txiv neej los yeej muaj tib si os, yam zoo zoo pub rau nej xwb yom. Yuav kom pub rau nej mas kuj tsis muaj pub rau nej, tab sis yog kev ua lag luam tej ntawd xwb no ces kuv yeej muaj thiab na. Xav tau tshuaj zoo, xav tau yam tshuaj zoo no los kuj ho nrhiav kuv thiab. Nyob zoo txhua leej txhua tus, ntev ntev kuv Maiv Nas Tsab tsis tau los ntsib nej txhua leej txhua tus, tsis tau los nrog nej tham lawm na. Muaj dab tsi no los nej kuj hu nrog kuv tham thiab, kuv tus Fev kuv twb muab tso rau hauv thiab yom. Ces nej sau kuv tus Fev tias Maiv Nas Tsab no xwb ces yeej tawm na. Nyob zoo txhua leej txhua tus na. Ntev ntev kuv tsis los nyob live os, ntev ntev kuv tsis los nyob live kuv tsis tawm saum YouTube vim yog kuv kuj muaj hauj lwm ntau ntau kuv kuj tsis khoom thiab yom. Nyob zoo rau nej na. Hais tag nyob zoo los hais tag hais tag hais dua thiab yom. Ntev ntev tsis los nyob saum YouTube lawm ces kuj tsis nco qab tham lus lawm thiab. Nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau cov tshuaj zoo qhov muag pom kev, txhob ua siab deb na, nrhiav kuv Maiv Nas Tsab yom. Kuv tsis txawj nrog nej tham lus los thov kom nej hu nrog kuv tham, kuv thiaj li txawj nrog nej tham na. Yog tias yuav hu nrog kuv tham kuv thiaj li txawj nrog nej tham os. Yog tias lam nyob tua live saum no no mas nws yuav muaj ib qho swm rau yus thiab yus thiaj li los nyob hais tau saum no yom. Kuv ib txwm yeej tsis ua YouTube ces thiaj tsis txawj thiaj nyob live tsis tau xwb. Nej ho xav tau cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg nyob txawv teb chaws, kov kov xov tooj, kov kov computer ho qhov muag ho tsis pom kev no los ho xav tau kuv xuv tshuaj zoo noj qhov muag pom kev ntawm no no los kuj yuav mus na, yuav mus noj pab rau nej kom nej qhov muag pom kev thiab. Nws zoo zoo, nws zoo heev na, nws zoo heev os. Muaj coob leej ntau tus noj qhov muag pom kev lawm na. Nej xav tau tshuaj noj qhov muag pom kev, kuv muaj tib si na, muaj tshuaj qhov muag pom kev, muaj yam tshuaj txiv neej, muaj tshuaj txiv neej thiab muaj tshuaj zoo mob yam tes yam taw tib si na. Nyob zoo os, tsis tas li kuv lub tseem muaj tshuaj zoo nkauj thiab yom, muaj tshuaj zoo nkauj kom noj kom huv, nej coj mus pab rau nej tus kheej kom cov niam tsev muaj pob hiav pob quav hnav tej ntawd no los kuj ho los nrhiav kuv thiab. Kuv muaj cov tshuaj zoo zoo nkauj coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Txhob ua siab deb os, txawm hais tias peb nyob deb no los peb lub siab yuav nyob ze yom. Ces nej sawv daws pom kuv no los kuj ho thov pab txhawb txhawb kuv thiab na, pab txhawb txhawb kuv thiab os.